واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Masyaallah ikhwah, bapak-bapak, saudara-saudara kaum muslimin sedang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Judul tema khutbah kita pada siat hari ini adalah kesolehan seorang anak. Kaum muslimin hamba Allah berbahagia. Anak soleh adalah tumpuan harapan dan pujaan daripada kedua orang tuanya. Bagaimana tidak kaum muslimin? Anak adalah sebiring tulang yang akan meneruskan melanjut kehidupan kita. Makanan yang soleh adalah bunga-bunga kehidupan selegus sebagai kebahagiaan atau saadah. Dan yang pertama dan yang utama sekali agar kita mampu mencetak dan menjadikan anak-anak yang soleh tentu dengan keikhlasan kepada kedua orang tuanya. Doa yang kita panjatkan munajatkan kepada Allah Subhanahu wa taala agar zuriyah keturunan-keturunan kita itu kelak akan menjadi anak-anak yang soleh yang menjadi dambaan hati kita. Kalaulah kita lihat di dalam firman-firman Allah Subhanahu wa taala bagaimana para anbiya salafun salih para terdahulu dari umat kita ini mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala siang dan malam agar mereka dikaruniai agar mereka dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala anak-anak yang saleh seperti yang diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kisah Ibrahim alaihi salam di mana Allah Subhanahu wa taala menceritakan doa Nabi Ibrahim Rabbi ja'alni muqimash shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a ya rabku kata Ibrahim jadikanlah aku dan anak cucuku orang-orang yang mendirikan solat. Wahai Rob kami perken, wahai Rob kami perkenalkanlah doa-doa kami. Kemudian juga Allah berfirman tentang kisah Nabi Zakaria Salam Hunalika da'a Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah innaka sami'ud du'a ya rab berilah aku dari sisi engkau seorang anak yang baik sesungguhnya engkau maha pendengar segala doa maka kaum muslimin hamba Allah yang berbahagia maka sepantasnya kita panjatkan doa-doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita menjadi orang-orang yang pilihan dan anak keturunan kita juga menjadi orang-orang pilihan doa kita senantiasa panjatkan kepada Allah rabbana hablana min azwajuna wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna ja lil muttaqina imama Ya Rabb kami anugerahkanlah kepada kami Istri-istri kami Dan keturunan-keturunan kami sebagai penenang hati kami Dan jadikanlah kami imam, pemimpin bagi orang-orang yang beriman Kau muslimin hamba Allah yang berbahagia Kalau kita cermati doa-doa para nabi tadi Dan doa kita yang senantiasa kita lantunkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala Harapan kita agar anak-anak yang kita lahirkan dari sulbi kita ini menjadi anak-anak yang soleh. Untuk mencetak anak yang soleh bukanlah seperti membalikkan telapak tangan semudah itu. Tetapi dibutuhkan perhatian kejuhudan yang kuat. Dan tak mungkin anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh. Sementara kita tidaklah menjadi orang-orang yang soleh. Maka itu-itu kaum muslimin hamba Allah yang berbahagia. Perlu kita ingat bahawa terbentuknya anak yang soleh di samping kita banyak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita menjadi kuduah bagi anak-anak kita, menjadi uswah, menjadi apa yang dikatakan istilah pendidikan sekali role model. Bagaimana seorang ayah menjadi model, menjadi kuduah bagi anak-anaknya di rumah. Dia ingin menjadikan anaknya yang anak yang soleh, tentu dia harus mensolehkan dirinya terlebih dahulu. Dia anaknya ingin menjadi anak-anak yang rajin untuk ibadah Tentu dia harus terdepan dalam melaksanakan ibadah Maka uswah Teladan yang baik merupakan obor penerang bagi anak keturunan kita Teladan adalah cahaya yang menerangi hati sang anak Kau muslimin, hamba Allah yang berbahagia Maka hal yang harus kita perhatikan adalah Untuk mencetak anak yang soleh Perlu terus bimbingan dan arahan kepada mereka dengan kata-kata yang membekas, kata-kata yang menenangkan, menenteramkan hati hati mereka. Perkataan yang menyejukkan mereka dan terbekas, berbekas di hati mereka walaupun mereka nanti sudah tua dengan satu patah kata itu. Teringat nasihat yang indah dari kepada kedua orang tuanya. Kaum muslimin, kita pernah dulu kecil. Kita pernah dulu satu meja satu hamparan makan dengan orang tua kita. keindahan kita itu walaupun diterangi dengan lampu yang sederhana setelah kita makan dinasihati oleh ayah oleh ibu kita nak kamu setelah besar jadilah anak-anak yang berharga, berguna jadilah anak-anak yang menjadikan penyejuk pandangan kami anak yang akan member, membahagiakan kami nasihat-nasihat itu kaum muslimin masih terngiang masih berada dalam hati sanubari kita Maka kasih sayang kita kepada orang tua kita yang telah menuturkan kata yang lemah lembut ini sejatinya kita juga harus bertutur kata kepada anak kita dengan tata karma tutur kata yang lemah lembut. Lihat apa yang dikisahkan oleh Luqman, Luqmanul Hakim. Nasihat yang indah kepada putranya kepada anak-anaknya. Wa id qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah. Innasy syirka ladzulmun 'adzim. Dan ingatlah tatkala Luqman berkata kepada anak, -anak kepada anaknya wahai bunayya ya bunayya ini berkata perkataan istilah bahasa Arab itulah panggilan lembut ananda bukan hanya anak tapi ananda perkataan yang bunai perkataan yang lemah lembut kepada seorang anak nasihat ayah kepada anaknya ya bunayya wahai ananda la tusyrik billah jangan engkau berbuat syirik kepada Allah Sesungguhnya syirik itulah perbuatan yang paling zalim, yang paling besar kezalimannya. Kau muslimin hamba Allah yang berbahagia. Ini adalah titik tolak bagaimana menjadikan anak anak kita menjadi anak yang soleh dengan nasihat yang indah agar mereka kenal dengan tauhid, mereka kenal dengan akidah, mereka kenal kuat keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa taala dari sedini, dari usia mereka dini kita mulai ajarkan kenalkan kepada mereka nilai-nilai tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. kaum muslimin hamba Allah nasihat Luqman kepada anaknya itu berbekas. Bahwasanya setelah dia menjadi anak yang tumbuh dari besar dari yang kecil menjadi anak remaja dan dewasa, nasihat itu akan terus terngiang-ngiang di telinganya dan dia tidak akan pernah berani untuk melakukan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hamba Allah yang berbahagia Nasihat Luqman yang kedua adalah wa aqimis solah inna solat tanha anil fahsha wal munkar dan dirikanlah solat sesungguhnya perbuatan sesungguhnya solat itu akan mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Bagaimana kita menganjurkan anak-anak kita untuk solat, mendirikan solat, kita pantau mereka setiap hari agar mereka jangan lalai dari meninggalkan solat ini. Dan perhatian kita orang tua, terlebih kita adalah para bapak Karena kita akan ditanya nanti oleh Allah Subhanahu wa taala wa'mur ahlaka bis wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha. Perintahkanlah istri-istrimu untuk salat dan keluargamu dan bersabarlah di atasnya. Sudahkah kita kaum muslimin menegur istri kita yang tidak salat ya padahal mereka wajib salat? Sudahkah kita mengingatkan mereka untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala pagi sore kita? Terkadang istri-istri kita dengan kesibukannya melalaikan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan salat ini. Maka doa kita seperti doa Nabi Ibrahim, "Rabbi ja'alni muqimas shalah, Rabbi ja'alni muqimas shalah, ya Allah jadikanlah kami aku jadi orang-orang yang mendirikan salat wa min dzurriyyati dan keturunanku keturunanku, Rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah perkenalkanlah doa-doa kami." Ini doa Nabi Ibrahim alaihissalam agar dia dijadikan oleh Allah orang-orang yang mendirikan solat dan keturunan-keturunannya. Maka inilah perhatian yang besar kita kaum muslimin. Agar anak-anak kita terus dibimbing, dicek terus solatnya agar mereka jangan lalai meninggalkan perintah Allah Subhanahu wa taala ini. Maka akhlak dan adab yang mulia pun sangat lekat dengan ciri anak yang soleh. Memerintahkan untuk berakhlak dan beradab mulia akan membuat mereka terbiasa untuk melakukannya dan akan membimbing mereka menuju kebahagiaan. Maka kita nasihati mereka. Kita berikan mauizah hasanah. Kita terus ajari mereka untuk menebarkan menebarkan salam seperti sunnah-sunnah Rasulullah SAW kita ajari mereka adab-adab. Bagaimana mereka beradab kepada kedua orang tuanya. Bagaimana mereka beradab kepada keluarganya. Bagaimana mereka beradab kepada teman sebayanya Bagaimana mereka beradab kepada sanak pemilih keluarga, tetangga dan masyarakat Ini perlu diajarkan terus Hari ini kaum muslimin amba Allah berbahagia Sulit kita lihat Kalaulah tidak perjuangan kita yang berat untuk membimbing anak kita Di mana anak-anak kita sekarang ini berbeda dengan kita seusia mereka Dicekcokci dengan pemikiran-pemikiran Ghazul Fikri -pemikiran, Dengan fasilitas sarana yang luar biasa yang akan merontokkan nilai-nilai akhlak dan moral budi pekerti mereka. Maka kaum muslimin hamba Allah yang berbahagia, penting kita terus untuk memperhatikan anak-anak kita dengan pendidikan-pendidikan yang akan menghantarkan mereka betul-betul menjadi anak-anak yang saleh dan yang salihah. Terlebih lagi kita yang diuji dengan anak perempuan, anak wanita, dianugerahi kita oleh Allah anak perempuan, Alhamdulillah. Betapa banyak orang yang mendapatkan, mendapatkan anak perempuan tapi tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kepada antum yang diberikan anak perempuan ada per hadiah yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau kita sanggup untuk membimbing mereka menjadi anak yang salihah. Di mana dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min hadhihi banat bi syai'in fa ahsana ilaihinna kunna lahu sitran minan nar." Barang siapa yang diuji dengan suatu dari anak-anak perempuan lalu ia berbuat baik kepadanya maka mereka ini akan menjadi tameng menjadi akan penghalang menjadi akan pelindung baginya dari api neraka muttafaqun alaih subhanallah maka bapak-bapak ikhwas kalian dan diberikan anak-anak perempuan didiklah mereka menjadi anak-anak muslimah karena dari dari merekalah nanti akan keluar keturunan-keturunan yang saleh dan salihah al ummu madrasatul ula lil abda konsep pendidikan Ibu itu adalah madrasah sekolah yang pertama dari anak-anaknya. Kita lihat para ulama, para pejihad, para pejuang Islam, mereka lahir dari ibu-ibu yang mereka itu adalah orang-orang yang muttaqinah, yang orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mampu menjaga diri mereka. Fa tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun. Alhamdulillah hamdan tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin la yumidin wa ba'd. Kaum muslimin saudaraku sedang jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bila kita telah diberikan dianugerahkan keturunan oleh Allah Subhanahu wa taala maka bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah betapa banyak saudara kita yang mereka telah diberikan ke, ke lapangan harta rezeki melimpah tetapi mereka tidak dikarunia Allah dengan anak yang menjadi pelanjut mereka inilah kesedihan mereka yang diuji oleh Allah mereka tidak dapat keturunan, maka bagi kita yang mendapatkan keturunan, Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Taala. tetapi dengan anugerah ini adalah tanggungjawab besar kepada kita saudaraku Bagaimana mereka menjadi orang-orang yang betul menyelamatkan kita dan bukan akan menyencharakan kita kelak di umur masa kelak. Kau muslimin, Allah yang berbahagia. Ada beberapa kiat yang singkat mungkin kita khutbah kedua ini agar menjadikan anak-anak kita itu anak yang soleh dan solihah adalah yang pertama kau muslimin. Mari kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala baik dengan lisan kita maupun dengan perbuatan kita. Nikmat ini adalah nikmat yang ni agung namun tidak sedikit manusia yang tidak mensyukurinya ataupun salah dalam mensikapinya. Maka yang penting poin pertama ini bagaimana bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala akan anugerah keturunan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita beri mengucapkan alhamdulillah. Kita baringi dengan perbuatan yang bentuk syukur itu mendidik anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh. Yang kedua adalah tanamkan dalam hati kita bahawa ada tanggungjawab besar yang kita pikul mereka ini tidak lain adalah amanah yang harus dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti. Pada hari kiamat mereka akan mendebat orang tua atas kesalahan mereka dalam mendidik. Maka mereka bisa saja mengantar kita menuju surga atau mengiring menuju neraka. Maka mintalah kepada Allah agar kebaikan sentiasa menyertai kita semua Dan mintalah perlindungan dari keburukan mereka Karena mereka ini adalah ujian Berdoalah kepada Allah agar dia memudahkan kita dalam memberikan kebaikan kepada mereka Yang ketiga adalah Berlaku adillah kita kepada mereka Jangan berbuat curang, jangan berat sebelah Jangan mengutamakan satu orang dan menelantarkan yang lainnya Maka anak-anak kita harus kita perlakukan dengan sikap adil Karena sikap adil ini mutlak diberikan kepada kita dan jaminan Allah Subhanahu wa taala seperti yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih innal muqsidina indallahi ala manabir min nur an yamiri rahman azza wajal wakilta yadaihi yamin wakilta yadaihi yaminan alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa mawalaw sesungguhnya orang-orang yang berbuat adil di sisi Allah berada di atas mimbar-mimbar dari cahaya di kanan Allah di kanan Ar-Rahman dan dua tangannya adalah kanan yaitu orang yang berbuat adil dalam keputusan mereka juga terhadap keluarga Ia dan ada di bawah urusan kekuasaan mereka ingatlah saudaraku -saudara, kaum muslimin Bahwa berzot zalim kepada anak akan mengakibatkan rasa dengki dan permusuhan. Jangan kita timbulkan permusuhan di kalangan mereka dengan sifat melebihkan satu di antara yang lain, tapi sesuai dengan kebutuhan mereka, kita harus berlaku adil kepada mereka sesuai dengan ukuran mereka, sesuai dengan kebutuhan mereka yang menyebabkan tidak mereka berpecah belah atau bermusuhan satu sama lainnya. Yang terpenting lagi adalah kita, orang tua. Bagaimana berbuat adil kepada mereka dalam menafakot, dalam belanja, dalam kebutuhan mereka. Dan begitu juga kita harus bimbing mereka. Kelak nanti mungkin warisan yang kita tinggalkan banyak di dunia ini, maka kita wasiat sebelum mereka kita meninggalkan dunia ini kita wasiatkan agar mereka betul-betul membagi harta kita itu waris itu sesuai dengan syariat Islam, sesuai dengan. perhitungan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala agar jangan timbul kezaliman yang haknya adalah yang laki-laki terbanyak apalagi kita di Minangkabau ini walaupun pusako tinggi dan pusako rendah itu sudah diakui namun banyak juga yang pusako rendah atau penghasilan kedua orang tua ini anak-anak perempuan yang lebih utama untuk mendapatkannya padahal dalam syariat Islam semua itu telah ditentukan oleh syariat Allah Subhanahu wa taala maka untuk itu pengajaran Islamlah yang harus kita kedepankan bagaimana anak keturunan kita itu betul-betul memahami agama ini dengan baik. Setelah kita meninggal tidak ada dipercecokan, tidak ada lagi pertumpahan darah. Betapa banyak di sana, di luar sana kaum muslimin. Setelah bapaknya meninggal, ibunya meninggal, terjadi percekcokan, terjadi pertumpahan darah antar saudara karena memperbukan harta warisan falyadzubillahi min zalik. Kita harapkan anak kita akan menolong kita, tetapi mereka akan mencelakakan kita nanti di umur masyarakat. Kemudian kaum muslimin hamba Allah yang berbahagia. Yang keempat adalah mari kita jaga anak-anak kita agar anak-anak kita ini jangan mengganggu kaum muslimin yang darinya. Alhamdulillah anak kita mulai kita didik dari kecil bawa mereka ke masjid. Bimbing mereka untuk kenal dengan masjid Tapi kita juga harus perhatian Anak-anak kita juga harus kita rangkul Harus kita ajari mereka Agar mereka jangan mengganggu kaum muslimin sedang sholat agar jangan mengganggu ibadah Jumat, agar jangan mengganggu ibadah kaum muslimin. Ini perlu ditekankan di rumah kita dan melarang anak kita untuk ke masjid itu adalah perbuatan yang tercela, perbuatan yang sia-sia. Kalau sedani, sedini mungkin mereka sudah dicek coki dan tidak boleh ke masjid, bagaimana mereka setelah dewasanya nanti untuk ke masjid? Ilah lihat kaum muslimin hamba Allah hari ini. Masjid-masjid banyak kita dirikan Tetapi isinya bagaimana? Solat jamaahnya bagaimana? Solat jumatnya? Banyak dan terakhir muslimin yang menelentarkan Tidak paham dengan bagaimana ketentuan Hukum solat berjamaah di masjid Maka untuk itu kita dari kecil ini Kita bimbing mereka untuk Berlatih mereka untuk terus Peka dengan azan Tatkala azan berkumanda Allahu Akbar, Allahu Akbar Mereka tinggalkan segala tijara usaha mereka kita lihat kaum muslimin saudara-saudara kita kita mungkin melihat status beberapa hari yang lalu. Kalau di Masjidil Haram di Madinah itu, kalau sudah azan mereka tinggalkan, tidak usaha mereka itu dilipat, tidak ada yang mengganggu. Begitu kalau akidah sudah kuat, tidak akan mengganggu dan mereka tidak akan khawatir dagangan mereka akan dicuri orang dan segala macam. Ini. Maka ini adalah sebuah pengalaman, sebuah ajaran yang besar kepada kita semua. Dengan Islam lah, dengan akidah yang tauhid lah Kejayaan, kebahagiaan sebuah negara akan didapatkan Maka mari kita bentuk Ibda' bin Mulai dari diri kita Mulai dari keluarga kita Kita ajari bagaimana sunnah Rasulullah SAW Kita ajari anak keluarga kita dengan tauhid yang benar Ya ayuhalladzina amanu Ku anfusakum wa ahlikum nara Wahai orang-orang yang beriman Selamatkanlah dirimu dan keluargamu dari fitnah api neraka Maka yang terpenting bagaimana sekarang ini penyelamatan diri kita terlebih dahulu. Kita harus paham beragama, paham nilai-nilai Islam itu, paham nilai-nilai sunnah Rasulullah SAW. Agar kita betul-betul menjadi pemimpin yang baik. Bagaimana kita akan menjadi anak yang soleh sementara kita tidak memiliki karakter yang baik di tengah-tengah masyarakat kita. Apalagi sekarang ini pendidikan karakter yang didengungkan oleh pemerintah kita. Bagaimana menjadi anak-anak yang betul-betul berkarakter. Hari ini tantangan besar pendidikan kaum muslimin hamba Kita selaku pendidik dihadapkan dengan permasalahan yang besar. Tantangannya besar anak-anak sekarang yang sudah sangat luar biasa akhlaknya luar biasa. Tidak segan kepada guru, tidak segan lagi dengan temannya. Mereka hanya peka dengan dirinya, sibuk dengan urusan dirinya sendiri, tidak peka dengan lingkungannya. Nah, maka orang tua hari ini tanggung jawab berbeda dengan tanggung jawab orang tua kita waktu kita anak-anak dahulu. Maka semoga anak-anak kita menjadi anak yang soleh, menjadi anak yang menjadi penyejuk pandangan mata kita. menjadi anak-anak yang betul menyelamatkan kita terkala kita sudah tiada di, di dalam kubur tapi mereka akan terus mengalir pahala yang mereka kirimkan kepada kita idza matal insan in qatalu amaluhu ila min thalas sadaqatan jariyah au ilmin yantafawidi au waladin salihin yadullah Apabila seorang anak Adam meninggal maka terputuslah seluruh amal ibadahnya kecuali tiga perkara yaitu sedekah yang dia keluarkan, sedekah jariah, kemudian ilmu yang bermanfaat diajarkan, kemudian anak yang soleh yang senantiasa mendoakan kedua orang tuanya Kaum al muslimin Allah yang berbahagia marilah kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Allah dan para malaikat yang juga berselawat innallaha wa malaikatahu yushalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima allahumma salli 'ala muhammad wa 'ala muhammad kama shallaita ala, ka ala, ala, 'ala ibrahim wa 'ala ibrahim nakamidul majid wa barik 'ala muhammad wa 'ala muhammad kama barakta 'ala ibrahim wa 'ala ibrahim innaka hamidum majid allahumma firlil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal Amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadi الحاجات اللهم حب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما اللهم حب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك وحب الامل الذي يقربنا الى أوبك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين والله يعلم ما تصنعون